Makalason pesta parjolo parningotan ari hasa saur ni toddi parbadia. Huasoni toddi parbadia do napasadaho kita alani i rap marlas niroha mahita mangedehon puji-pujia tu debata naung mangusehon toddi parbadia tu hitabe maredde mahita. Aduh. Magama rohot bunga-bunga nang peleani ai luai majupan ari pentekotan Pentekoste haroroni tonido imakoni paruria masuk tuhuria jakoma ibana sirohana rotu hitam asa sonangona tiur bahengona paroham toktong jakoma iganada asa Toni pangabuli somnambuli disisehani Tuhan Yesus Kristus Roh Paulus totonglah kaki Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jahuba. Lehonokku Tuhamu rohanai baru dohot toddi nai baru tu bagasan ate-ate muna. Jala usatokku dorohabatu sian daging muna. Jala lehonokku Tuhamu rohana marpakilalaan. Jala lehonokku matodikku tu bagasan ate-ate muna. Au do mabahesa asamar parange hamu di bagasan akapatikku. Aka uhupu pe radu tamuna jala patu pau muna do. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, hodo manodangi jala mangajari rohani akan aporsea di hatam, marhite-hite toddi parbadia. Sai buhai marohanami asature parrohaonami marhite-hite toddimi,
asa tok tonggok dame rohanami makalason hagugon nai mari hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pangihok kamu mapatik ni debata di minggu sadarion ima katehismus biddu paduahon ponggol patuluhon hata habadiaon ni halak Kristen. Au porsea ditod di parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai namadok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Dia do lapatan ni odo na diparhatu tu rohaku do na sotar bahen au porsea di Yesus Kristus Tuhaku manang madapoton ibana ianggo tungsian roha-rohaku manang sian gogoku sadiri. Na di jauh tod di perbadiaido au marhite sian barita nauli di lehod do asini rohana patiurhon rohaku di perbadiaido rohaku jala dipatok tong do au di bagasan haporseaon nature tudos tu nabi nahen nain waeng tu saluhut halak Kristen na di tanoon ai di jauh do nasida jala di papungu jala di patiur do rohana sida jala diparbadiai jala dipatok tong do nasida di Tuhan Yesus di bagasan haporseaon na sasadai na tigori akup nii buas rohana manesa dosaku ganupari ro di dosa ni akadong aku na porsea dungi panguluon na do au di hari parpudi ro di nasa na mate dungi lehonon na do tu au dohot tu nasa na porsea di Tuhan Yesus hangoluan na sora suda ima na tutu si tutu ido sahatna atong rap mangidugogo mahita sian debata ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulaon na hobbar tu batikmi. Amin. Atanahan matu
siane batata hai sato patakoi tu Tuhanku Yesus secara responsoria tatopoti madusata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanamina di banua gijang hodo na patupahon hasesaan ni dosa dihami halak nadangolon marhite-hite anak haholongan ni roham sai asi maroham dihami akan mangarsakon dosa nami. Nunga dilehon ho tuhami to dimi lau pasadahon akana hinokopmu alai maul dope jupang hasadaoni di tonga-tonga nami ala saimiat dope to dini portibion di ngulu nami imaro hadiri nama korhon parbulat-bulaton perbadaan parmusuon masih uhum-uhuman dohot parporangan dang hibul dope rohanami mangihutoko ale Tuhan Yesus narade patu toruhon dirim lao paluahon akka pardosa sai hati dako kami do diri nami halak Kristen hape sai jot-jot huar sahi hami dongan nami sai jot-jot hami manibil siandalan hanguluan jala hutodok kami dalan hamagwani jot-jot mariswang hubahen hami asini rohami ale Tuhan tamado uhumomu hami alani dosa nami i. Lehom matuhami todim nabadiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asahot rohanami marhapor siahon lao manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asahu pasahat hami diri nami tuho gabe pelean na mangolu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringotu hasesaan ni dosa. Isebe mangaluhon akan apinilit ni debatado nama mitori. Ise do madabu uhum hamagoan Kristus Jesus do naung mate. Alaida da holani naung mulak mangolu do jala disiamun ni debatado ibana mangodi hok kita. Hasangapo ma di debata na di gijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di hari mingguon tarsurat di sada Musa 40 sada ayat 37 sahatro di ayat 42 tajahama margati soring denggamma hatai di rohani raja Parao dohot di rohani akana posona sudena. Dungi didok raja Parao ma tu si Joseph. Dung di pabotohon debata tu ho sudenai dang adong jolma nau pattas marroha jala nau pistar siakko. Akup ni ninna raja Parao madok si Joseph. Idama nung ngahu pasahat tuho sadok tanomi siron. Ido sahatna. Martua do akana tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Lehon toni holokon tu parohana
tidak ko mahapor siaw tai songon na hina tidak ko nidongata sahapor siaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siantod di parbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua tuba nuatoru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamu di debata Jehova amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu sugot daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sora suda amen.
Tabege ma tikting di huriatta. Titing di HKBP Sutoyo, Resa Sutoyo, Minggu 10 Mei 2024. Goar doa topik Minggu. Goar ni Minggu Sadarion, Minggu Pentakosta Parjolo. Topik Minggu, Huaso di Tor Berbadia na Pasadahon. Ruas Napida. Mulai Sadarion, Minggu 10 Mei 2024, Nungga Pida Keluarga, Johan Ependi Simajutak, Inangi Anugerah Putriana Boru Situmeang, dua danak Pida Tuhuria HKBP Resort Maranatha, Tabun Distrik 10 Bekasi. Mulai Sadario Minggu 10 Mei 2024, Nungga Pida Keluarga, Indra Silalahi, Inangi Desi Carolina Boru Saragi, sada danak Pida Tuhuria HKBP Resort Pamulang, Distrik 20 Sada, Banten. Pertanyaan sektor. Kamis 27 Mei 2024, Patupaun Nehuriata pertanyaan sektor di sektor Halim. Nama Jabui pertanyaan keluarga P. Panjaitan Bor Sitorus, alamat Komplek Trikora, Jalan Maliki nomor 15, RT 007 00015 Halim. Sektor Pepung Barat. Nama Jabui pertangani ima keluarga Nyonya Siagian Boru Simamora. Alamat Jalan Kebun Nanas Utara 2 nomor 25 RT 01604. Sudena masuk pukul 10 siang 30. Pelantikan fungsionaris periode 2024-2028. Sadarion Minggu 10 Mei 2024 di ibadah jam 8.30. Patupaun Nehuriata do pelantikan fungsionaris yang terpilih itu periode 2024-2020, Ima Dewan Partaun, Bendara Uria, Sekretaris Uria, Dohot Pengurus Seksi, Akagoarna terlampir. Minggu Pentakosta, Sadarion 10 Mei 2024, Ima Minggu Pentakosta Parjolo, permingguan masuk songon nasional, jam 6, jam 8.30, jam 11, jam 15, jam 10 WIB. Marsugot Senin 20 Mei 2024, Ima Pentakosta Paduahon. Patupaun Nehuriata do ibadah di Gerejawan Holas Sehali, masuk jam 10.30 WIB, dohot ibadah live streaming. Disosoi tupadon suara, asa dohot melayani marhitekor, jalabo ima mendaftar tu Pardita Ambarita. Pertanyaan sektor Cibubur. Jumat 24 Mei 2024. Sektor Cibubur neng patupaho pertanyaan sektor nama Jabui pertanyaan ima keluarga P. Sidaputar Inatai Boru Simamor Boru Sinaga. Alamat Jalan Masjid At-Taqwa, Perumahan Geraha Prima Cibubur Blok B nomor 1 Jati Sampurna Bekasi. Masuk pukul 10.30. Tema ini pertanyaan keluarga yang beriman, bertumbuh dan melayani. Pertanyaan bulanan NHKBP Sutoyo. Sabtu 25 Mei 2024, NHKBP Sutoyo naik patupau pertanyaan bulanan mulai jam 10.30, maringanan di lantai 4, disosoi tu NHKBP Sutoyo asaro madohoti pertanyaan ini. Pertukaran mimbar PGIW Jakarta. Minggu 26 Mei 2024, PGI Jakarta patupau pertukaran pelayanan firman atau pertukaran mimbar khusus di jam 18 WIB. Nama Kobasi di HKBP Sutoyo jam 10 WIB, Pardita Fosawato Jaluku, Sian Gereja Niha Kareso Protestan Indonesia GNKPI. Pardita S. Tukatorop, Pardita Resort HKBP Sutoyo, Makobasi di POUK Jemaat Perdana Kusuma Bekasi. Berita Habot Niroha. Nungga Jembolo Maru Jengolu, Nyonya Siaturi Siti Boru Silaban, Oppu Jessica Boru, Minggu 10 Mei 2024,
tutup umur 24 tahun, meninggal hon yang akon do bau pusian sektor perdatam. Nyonya beribing dina boru semengusong, Opu Johana Boru, Rabu 10 Mei 2024, tutup umur 80 tahun, meninggal hon yang akon do bau pusian sektor perdatam. Dr. Robert Mangaratua Halomuan Damanik, Amani Esra, Rabu 10 Mei 2024, tutup umur 60 tahun, hina balon ni inangi rotua boru sirahit, dohot meninggal hon yanakon sian sektor perserahan. Dolla Sitorus Sabtu 10 Mei 2024, tutup umur 70 tahun, meninggal hon yanakon dohot pahopu sian sektor perdatam. Tuhatama nama ngapulis sude keluarga na ditinggal hon. Sumbangan ni jalo do sumbangan sian keluarga SIT inangi situa RI Borsitorus sektor perdatam bunga altar Minggu 10 Mei 2024 hamaleteo di pasu-pasu ini Tuhan keluarga sehat-sehat. Lao pasikopot titingon buima tajah titing cetak do barcode naung di sedeon huria. Songoni masa ni titing di minggu ta saderion.
Marede mahita huhut papungu pelian kantong sada A dohot sada B las maruhata pasahaton.
Damai ni debata na sumurung sian saluhu naroha. Ima nama ngaramoti ati-ati dohok pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hatani debata mamakulingi hita di minggu sedarion. Imana tersurat di buku ni Ulauni Apostel bidu 2 mamuka sian ayat sada rodi ayat 10 dulu. Tapai huti hukma na tersurat di si. Jadi dung Jupang ari pa 50 honi manak Pentakoste pengumuman sida saluhukna di sedenganan. Jadi masa topu suara sian gijak songo parngongos nialu guna gugu memulus gawi diguhima sadok bagas hudulan nasidai. Jadi tarida madina sida sumatu dilani api namar jillam disonggopi ma ganup nasida. Gabi goktor di Purbadia mana sida saluhukna. Jadi mamuka marpakuling na asing manasida marguru tu pangalehon nito di itu nasida makata hocak alaya dong ma akka Yahudi na maringanat di Jerusalem halak na daulat sian saluhu na bangso na dituruni langit alai di nama sasuarai marpungu mana toropi jadi tarhalomong manasida ay ganup ubigi na sida makatahon di hata nabi. Jadi tarma di mana sida saluhuna jalalongang akanin nama. Dahalak Galilia saluhuna sida na makatai. Buasa ganup pita ubigi di hata hasomalat tabi. Halak Partia, dohot Media, dohot Elamit, dohot akka na maringanat di Mesopotamia, di Judea, dohok di Kappadosia, di Pontus, dohok di Asia, di Frigia, dohok Pampilia, di Tanah Mesir, dohok di akal luat Libya, natukan Kirene, dohok halak Rom, nama ringanan di son, akka halak Yahudi, ro di akka perguru, akka halak Kreta, dohok halak Arab. Di hatat tabidu itabigi di hatahon nasida akaulaun habal gaun ni debata. Jadi tarhalomong ma nasida saluhuna jubbi marohana akanin nama sama nasida. Namar huwa dui ulaning. Alai mangit cahidu nadiba akanin nama gok anggur natonggido nasida. Ima sahana. Huriana hina holongan di bagasan gorni Tuhan Yesus Kristus. Nagabisongot topik mingguta sadarion ima minggu hasasaur nito di Purbadia na parjulu. Manang somal di guari minggu Pentakosta. Ima huaso nito di Purbadia na pasadahon. Mulai siap pada narubi mamestahon na marguar Pentakosta nunga dipatupai. Pentakosta na marlapatan hari ke-50. Ima na dietong sian Paskah, 7 minggu dari Paskah. Molo di pada narubi perningotan nasida dung ruar nasida sian per hatubanan Misir. Alailaus di paubuk do nang dung sahak nasida di Kanaan bahwa Pentakosta ini juga adalah merupakan pesta sukacita manang pesta panen, pesta gotilon. Alana panen manasida menuai gandum dohotaka suacuanan manak pe pahapahanan nasida. Jalalos di soddo nasida pasahaton pilihan nani guaranna pilihan patumonan. Pilihan patumonan ni naniula. Manang nani guaranna buah sulung.
buah sulung yang terbaik. Molo sian pahapahanan nadi dia ma naduminggan siani ima dipilihon. Naksia cuacuanan nape ima dipilihon. Manggobarhon manang makamuliatehon tu debata panarihonon ni debata di nasida. Di palua do nasida siap perhatu badam misir. Di leot tu nasida tano naguk pasu-pasu dohok situa niluba ima tano kanan. Alani ikosai ingoton nasida do bersyukur madok muliate tu debata. Ido nasai dipaingot tu nasida. Jalaganu tahun asa sada pesta nabalga do nang dinasida pesta Pentakosta molo di padan narubi. Jala sahak do nang tu partikian ni Tuhan Yesus. Laos marhiti sian partikian ima nang dipakai debata sada momen namarpungu akka Yahudi mamestahon Pentakosta di Jerusalem laos disima nang hasasaur ni todi porbadia tuaka sisiani di namarpungu nasida disada inganan itu nak kita pe hud di tonga-tonga ni tupuk tahun laos imara neng berengota bahwa parbui ni barita nauli patumonaan ni barita nauli masa mai ditiki hasasaur ni todi perbadia alana mulo tajaha tu ayat 40 sada tu uduk ni tupuk tahun 3.000 halak toropna tardidi di bagasan nasadari i. Lausido nang tradisi gereja na mengatakan bahwa Omma hajongjongan ni Huria, hari lahirnya Huria di tonga-tonga ni Portibion. Adi bagasan sadari naima gabi tardidi torop ni 3.000 halak songona tagobarhon nakingan. Ima hinabalga ni pesta Pentakoste nata pestahon pola 2 hari. Tuludo tahun gerejawi nata pestahon 2 hari. Asing ni Natal, hahihion manang Paskah, songoni dohot nang Pentakoste. Manggobarhod di habalgaw ni pesta Pentakoste manang molo dihitan waing tagwari may 5 minggu hasasaur ni todi porbadia. Kuria na hinaholongan aha mananeng dohonon manang natinonahon ni pesta hasasaur nito di purbadia tu huriata di partikian waing. Parjulu naik totonggo tahati dakon nakingan ima nagebisika ni patik. Siap ponggol patuluhon hata hapor siautai. Jala lapatanna mangihutun versi ni Martin Luther na menyusun katekismus na meti takas do didok disi daktar baenau porsea di Tuhan Yesus Kristus sian roha-rohaku manang sian gugokku manang sian pikirakku alain na pinarguguan nito di porbadia. Artinya kita percaya pada Tuhan bukan karena kita pintar, karena kita cerdas, atau karena pikiran kita, atau hanya karena kemauan kita. Manangalani dorongan hagiot, keinginan-keinginan, bukan. Alita hati dakut do, songol lapatan ni, ponggol petuluhot hata hapor siau ni. Tod di porbadia do, namar gugui hok kita. Maka porsiai debata maka porsiai Yesus Kristus anak ni debata jalebana do Tuhan nagabi haluau dihita. Lausido na hinatidakon nya kasisia dung digu hito di porbadia na sida. Ay dung tersilang Yesus mati Yesus nakpi disaksihon na sida manaik do Yesus manang hehe sian na mati jala manaik tu benua gijang hok do dibaga sebiar kasisian ni Tuhan Yesus. Saya merpungu-pungu do pinasida tentu melindungi diri masih ada rasa takut. Dang barani nasida bercerita tentang apa yang terjadi tentang Yesus. Karena ketika itu adalah hukum bersib dianggap
Apabila ada yang menceritakan tentang masalah Yesus, alai duk saur tot di perbedia siani mana sida lamprosea, lamaboto, labarani, dan bahkan semakin berkemampuan dalam menyaksikan bahwa Yesus natar silangi, Yesus nahehe sian namatei, jalanong manaik tu benua gijang ibanado Tuhan dohot haluaon. Omba bagian ninang panidangion, manang bui dohonot ta inti daripada Injil yang harus selalu dikumandangkan di tonga-tonga ni portibion sah roditikion nang tuaka partikian naneng robe. Songonido waduh hita nang memahami pangulaon nito di Purbedia. Di sebahagian akka sekte aliran kekristenan, gerang dona menganggap bahwa pangulaon nito di Purbedia molodong di sini terjadi hal-hal yang spektakuler. Molodok terjadi na spektakuler. Bahkan adong do akka aliran sebahagian molo martangiang molo sampai makuturi. Om memana nunga diku hiton di Purbedia ina. Itu menganggap seperti itu. Tapi daksasi tonga, dan apalah ikut congoni. Sebenarnya bagaimana roh Tuhan bekerja secara sederhana di ngulunya kajolma. Sadar tidak nyakah kita hidup. Sadar du hita pangulaon nito di hita tidak harus dengan gaya spektakuler, harus ada yang hebat-hebat, harus ada yang di luar daripada logika manusia, tidak harus seperti itu. Alemar hiti dia do rupanya. Takas do di dok suratnya Apostol Paulus di Galatia 5 ayat 22. Ahmad dok di si. Akaudo parbueni toddi. Akaudo parbueni toddi. Parbueni toddi Purbedia. Akadia mei. Holong. Aung dope holong ni roha. Aung gope holong ni roha di rumah tangga. Aung gope holong ni roha di parsauran. Mularong gope holong ni roha mangula. Jangan lupa Roh Kudus masih bekerja. Las ni roha enak. Masih ada sukacita enggak? Ada sukacita manginang? Nah, mularong gope mangula di Purbedia. Jiunang diri puhamu ikut spektakuler mah, ikut merijahi mahamu. Wah, sudah datang Roh Kudus ina rupanya. Dao. Mulu tu ngarong go pelas ni roha. Nasi ni rohani Tuhani. Dami. Mardami do rohat tano yang akamanginang. Mulu mardami do rohat tano aing. Berarti mengulo di betul di Purbedia. Imulun itu di Purbedia di hitan aing. Bagaimana kita mau memahami Roh Kudus bekerja unak sepebelgehu tapi kiri, padahal terkadang Tuhan kerja secara sederhana. Terkadang kita menganggap bahwa Tuhan hadir melalui rohnya dengan hingar-bingar. Di surat Raja-Raja pehiado masa songoni nak tu diri ni panurian Ilia ade. Roma ronggurna. Aledang di sini betod dini di Batak. Roma musia gempa. Aledang adong do petong di situ dini di Batak nina. Rodo api. Aledang di sini pinina tod dini di Batak. Dinalau si Elian dan Ililian ni Raja Api bana. Mertebuni di sedeliang. Jongjoko Elia na bereng na manata pibane sepit tu niling. Ibereng mana manase dia nang isi itu. Alai tod dini debata mengulen na sehari-hari. Dungi Roma elugo na matsay angon-angon ninna. Angin sepoi-sepoi basah. Disima rotod di Purbedia ninna. Jadi artinya bagaimana di sana dalam Alkitab juga diceritakan Nabi Elia juga mengalami itu ketika kondisinya tenang. Berarti dang merijahi. Dang ditiki musik hingar-bingar. Madram-ram rupanya. Ada suara-suara hebat segitu.
Woi, Roh Kudus bekerja nina. HP tikilabok pe hata HP. Angin sepoi-sepoi bahasa songop pangobus niasion rupani. Sipata mabeni bemodohodok katanya. Ternyata Roh Kudus juga bekerja dengan cara seperti itu gitu. Adong labas ni roha nina. Labas. Mulu hata batak ngon umum perbahul-bahul nabulun kan? Labas rohana dak sitor sus di kiri rupani nama sape dihalak setok sene hati pamerengna aido nakin nama masa diturupukon aong gotong nani hati nak binga bangula tor di Purbedia si adong gotong nani hati berpikir ini mahulu nek kalakon nak nama buktua natonggi do isya nama nginum yang natonggi do tok kalakina siya nunggo junang ripuhamu mulai hulahamu biak kenaring ganak kainang pungwanina adok tong mangarehe hamu unak pola cik hamu isi holo ade porsia mahamu nasa na taulai itu adalah untuk Tuhan itu yang pasti ade nang kasih siani pe ngadi go hitor di Purbedia nina songon dilenia api maro tunesida toropan de jolma na merasa kagum toropan de jolma na merasa kagum ada dong memang saya dong tukang kritik kroa ibagasa kira halak batak do hal Yahudion hidup seding geding geni ulaun soni do di hal batak terus saya dong guna mak kritiki ngadinggan ulaun ada ni opusia dui pangulini anak nena kolok binoto do alai inne mana menang na hurang guhurek kuro jagal di mana dang apala binoto rupani terbegai bimar alai bena di si alai di mana aha alai ini dang apala binoto aha alai ne rupani bapoko na alai mak hidup ati alai bidu terjadi kondisi nasongoni ade danggapi mak kurang itu akalas ni rohai di benaking habasaun ninna habasaun mulodong gope rohana marpanarihon ya suka memberi adong gope di Purbedia ada mulung mahulik Tuhan muaka manginang setebi ade nang pala di perpidang bui sidik rupani sedompet tei anggue nga mulai rosong sinaking mahoroi namebu anggur roh ala kocudi nina rupani habasaun memiliki hati yang baik ya memiliki hati yang baik haporsiaun lebih condong tuh kesetiaan maksudnya baru halabohon hatomanon na bersopan santun na beretika imanakin digobarkan Apostol Paulus di Galatia 5:22 molo jupang do pei berarti mengudah DP to di Purbedia odo nang tai dia buat kita neng makanguluho nih dalam memahami dalam perjalanan kehidupan setiap orang percaya. Alani molo pedigo barhon nakingan marhiti turpuk tahun hasasaur nito di Purbedia dung mangulus aluga baru hirana Roma dilani api ninna. Bila sesomal di gobarhon api nito di Purbedia bahasa musinarara lambang ni altar tahun waing alani du benna mernuan sanarara akai nataon itu tong songon api dui lapatan nak mangalihos semangat kuasa Roh Kudus menyemangati setiap orang percaya alaniaha asa unang mengalami stagnasi jadi si Billy Graham saya ada perjamitan terberita di do ibana. Boy do masa di perjalanan ni Kristenon mengalami stagnasi. Hapor siauni nina. Dang apala namoru daw. Ada dang nakok. Ya begitu. Hape sa situ nga pangulaw nito di Purbedia naing mangalehon semangat ate gugu ne baru.
Jadi memang senatar nasomal hubigi marediak kain aku bener berbejuna rarai halaki horan aking itu atrasongon na hebat dok rupane. Panget dehon na si dinai. Ati. Teri do jiu terhu pikiri. Oh tohoro teh berbejuna rara halaki narohaku. Semangat menggibu-gibu nai teri do imana. Lasongonima semangat pelayan atau akatikina yang roa kainanga deh. Bagaimana semakin membangun ya. Manang buido honota ibarat kendaraan nakpe kendaraan onda bagak nadinggan mesinnya mereknya yang cukup terkenal alai mulo swadongdo bahan bakarna tidak akan mungkin berfungsi kendaraan itu sendiri nekol lengkap bagaimana dengan bahan bakar hera songonido naking tod di perbedaan digambarkan ya menyalakan gabi adong energi dinyalakan ibana asa gebedok semangat nai baru dalam melakukan pelayanan songon nyalaman yak kasisian la songonido nak pardelenan ni huria bohado asalam next level huriai next level ngadinggak kita sutoyo salilingon ade koneng lam denggat do da tujulu idut tong tak pasobot ta olak ni tingkatnya olak nyom mahita. Jangan kita biarkan seperti itu. Jangan terus puas dengan kondisi kita sekarang. Tapi kita mau naik level lagi. Neng lembago dah ngati. Ala nidu molo didok songon topik ni minggut ta sederon madok wason itu di perbedian apa sadahon. Mempersatukan semua orang percaya. Songon namasa diturupukon nama ragam rosia nak kedua na asing sian perhatan nama ragam bahasa yang berbeda-beda, budaya yang berbeda-beda. Tapi mereka dipersatukan di Yerusalem oleh kuasa Roh Kudus untuk dapat saling memahami dengan perbedaan-perbedaan haroro nasida nakingan dohot bahasa nasida perhataan nasida yang berbeda. Ale diatusi nasida rak mangatusi mengihutton bahasa dan diatusan. Baru nakingan todi perbedaan mampu pasadahon ya mempersekutukan ini dari bahasa Indonesia. Lapatan menjadi membangun persekutuan yang semakin kokoh ade. Las odora mungkin pasahaton nami tong tu pengurus baik parartaon, pengurus dewan-dewan, pengurus niaka seksi naneng di paujak huriata sederion hobar tuaturan ni huriatai ade. Tahun periode ni hagabipi mulai si tingkat hurian no sahatu tingkat pusat. Bagaimana mau kita sadari kuasa Roh Kudus mau mempersatukan kita membangun pelayanan. Membangun pelayanan. Ulauna di pasaha Tuhamu ini bukan merek. Ini bukan merek. Tapi ini adalah pelayanan. Jitu magot do dia walor do hono Tuhamu. Mulai dianggap pamu merek doon, kolas sekedar sebuah hasangapon, prestise. Ibu tohoro iba do kitua inne mana tong si. Nak memana kitua dak kaya yang iba meneng naha arupa ni kan. Ne lumar hudo. Ai do ho do wang gota ni seksionin nak. Ada molodok si hata dak karo rupa ni. Ai si pata terus terang ko tumago do hono naik Tuhamu mulo songoni do tumago nak pala do tamu itu tumago do songoni ati ngapain kita katakan melayani padahal tidak enggak jalan pelayanan gitu. Ali boado naik tapi sondo nak kita mau naik level sutoyo akan semakin baik ke depan itu yang menjadi cita-cita kita bersama. Aledang dengan sendirinya ujuk-ujuk stoyo akan baik semakin depan. Jika perangkat-perangkatnya semua fungsionarisnya tidak bekerja. Atau songo dia membentuk ninwain. Neng mengula itu diperbeda dengan cara apa? Mari kita buka hati kita masing-masing. Kita buka hati, ingat Roh Kudus mau datang kepada kita. Ketika kita mau membuka hati kita, tugas berikutnya adalah tugas Roh Kudus. Ada mulut tutup doro hatta,
mulut tertutup doro hatta tidak akan mungkin. Tapi membuka hati. Ini aku Tuhan, utuslah aku. Ini aku Tuhan, pakailah aku. Songonak kasisian nih. Songonak kasisian. Mereka membuka hatinya. Kemudian Roh Kudus dicurahkan. Lebih mergugu, berkemampuan. Tarbain nasida ma nang makajong cokon bang ulau-ulau ni. Memang ulau namura do ulau nape tu hamu. Dan ulau namura. Kita sadar dengan itu. Ale marhiti gugu ni telu perbadia porsia dua awat. Mergugu mahamuak kamanginang nangakan apa subulung pe lau mengemban ulaun napi nasaha ni huria Tuhan. Asa marsangap warna. Marhiti sian ragam niaka pelayanan sepatu pautak. La sudut tusio maka kesempatan odoh honok kutong diakap ke pengurusan na lama, baik dewan-dewan na mengula di periode nasalpu, songoni dohot akap pengurus-pengurus seksi di bagasan kesempatan odoh honon moliati gudang di pengabdian muna selilingon na dipilih hokamur roha pikiran si bainom muna tutonga-tongani huriai asa tulina tudingganna huriat tamardalan. Tatangnya kom mahuriata hagabipi sutoyo tuakatikina nengro. Gabisa ada huria natotong marpanidangyon namak kubasi dohot huria namar parsauran hobartu pajuwon ni tuhata tuhita ganuk marsada-sada. Amin martang yang mahita. Mudiati madiho ali di bata perdenggan bahasa nasumurung. Di bata na pasadahon huria itu tu marhiti todim todi porbadia. Asa gabi huria namar parsauran, huria namar panidangion, dohot huria namar kubasi huria miya di Tuhan. Ala dia pala di minggu hasa saur ni tod di porbadia sedarion. Dipakulingi hatamdo ngulunami Tuhan. Asang giat tutu marhiti huason itu tod di perbadiai mangale hukugune baru dihuriai asa tubuh akka gugune baru semangat nai baru ragam ni si hubasan nomuli na dumenggan Tuhan lumubi Tuhan disakapi huriam sedarion laho mangujakkon kepengurusan ni fungsionaris kaparhalado partaon, sekretaris Suria, bendahara huria, pengurus dewan, songoninang diaka pengurus seksi pe adi Tuhan. Pargugui mana sida marhiti todim todi porbadia tutu asa terpatu pana sida terpilihon na sida Tuhan nomuli na dumenggan di tonga-tonga ni huriami asa marsangap guarmu marhiti sian saluhu ne. Alani mangasahon homahami Tuhan lau patupa nomuli na dumenggan di huriam. Syak songonido adi Tuhan nangarsak ni roha namasa di tonga-tonga ni huriam. Torop doruas ni huriam di bagasan na sa minggu Tuhan naung borhat manadikon hami manadikon yanakon manak pinopparpe. Tamado hami pasahaton saluta ka pinopar nasida tu adu pamu. Ima pinopar nina nami nyonya siaturi siti boru silaban sian sektor perdatam. Songonido inanami nyonya barimbing dina boru simangunsong sian sektor perdatam. Amanami Dr. Robert Mangaratua Halomuan Damanik sian sektor perserahan. Songoni dohot amanami di Sitorus sian sektor perdatam nuaing na di padop-padop keluarga dope nasida di rumah duka uki. Alania di Tuhan sahak tuhoma salihut keluarga pinopar na tinadikon ni dongan nami nong lawi. Asang giat tarapul na sida jala margugu Tuhan maka monakotsa. Asa unang madabu na tida ali Tuhan tupad didian. Ale naik totong marapos ni roha di bagasakko. Ala hodo Tuhan nagabi pangapul na sumurung
di bagasan ngulu nami. Tuhoma nasida ali Tuhan hupasahat tami asa apulammu nasida jala perguguammu nasida diganup tikki. Soksong ni mari Tuhan nangak kapaku besion na hupatu pahami di tonga-tonga ni huriai patulucum maho Tuhan hobar tulong moni roham di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangia kami dua dopamu. Amin. Di nama redde hita laos ta pasaha ma peliatta 2A dohot 2B.
masuk mahita tu acara pelantikan fungsionaris HKBP Sutoyo Resort Sutoyo periode 2024-2020 walu. Songonoma teknisna anon Roma 70 dung marede hita manang tiki di jahahon surat keputusan pengangkatan ni fungsionaris ni huriata dapar julu ima sian horong parar tahun sekretaris huria bendahara huria dohot parhadado parar tahun ima sada baris di siamun namion ihu bamuse di habirang namionan non bagi perjulu ima Dewan Koinonia. Ihutusi di baris paduahon di siamun nami ima Dewan Marturia. Baris paduahon di sabulah habirang namion Dewan Diakonia. Nama ngihut ima parhalado utusan rapot resort. Nama ngihut ketua-ketua seksi perbarisma di bagian belakang mulai sia-siamun namian sahatu habirang. Diaka anggota seksi dang nama ngurangi sangat muna molo di ingana muna pe hamu jongjong nauli nading gamma lasma rohatta di bagasan molo holan ketua seksi pero anon tujuloon. Ima otik hupatorak kami tarengotu sistem pelantikan naneng tapatupa. Noaing masuk mahita marede mahita sia bukede onom ratus sia puluh sada holan ayat sada. Bigima surat keputusan pengangkatan fungsionaris HKBP Sutoyo periode 2024-2028. Surat keputusan pimpinan jemaat HKBP Sutoyo nomor 055 garing HKBP Sutoyo garing distrik 8 garing Mei garing 2024 tentang periodisasi parar tahun, bendahara, sekretaris, dewan-dewan dan seksi-seksi periode 2024 sampai dengan 2028 di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo. Yang bertanda tangan di bawah ini pimpinan jemaat HKBP Sutoyo setelah membaca 1. Aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat bab 1 Pasal 5 dan Pasal 6 tentang pelayanan di jemaat dan seterusnya. 2. Petunjuk pelaksanaan aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat Pasal 4 tentang pelayanan jemaat halaman 223 sampai 231. Mengingat hasil keputusan rapat Majelis Tahbisan tanggal 30 April 2024 tentang pemilihan fungsionaris HKBP Sutoyo
periode 2024 sampai dengan 2028. Memperhatikan perlunya diterbitkan surat keputusan atau ketetapan untuk pengangkatan per tahun Bendahara Huria, Sekretaris Huria, Dewan-Dewan, dan seksi-seksi di HKBP Tustoyo. Memutuskan dan menetapkan nama-nama yang tercantum dalam lampiran keputusan ini adalah Bendahara Huria, Sekretaris Huria, Parhalado per tahun, Dewan-Dewan, seksi-seksi di HKBP Tustoyo dengan ketentuan tugas dan masa periode sebagai berikut. 1. Seluruh Dewan, Parhalado per tahun, Bendahara Huria, Sekretaris Huria, masa periode 4 tahun, terhitung dari tanggal surat keputusan ini dikeluarkan. 2. Seluruh pengurus seksi, masa periode 2 tahun, terhitung dari tanggal surat keputusan ini dikeluarkan. 3. Melaksanakan tugas pelayanan sesuai aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat, dan petunjuk pelaksanaan aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat. Demikian surat keputusan ini kami perbuat, dan jika di kemudian hari ada kekeliruan di dalamnya dapat diperbaiki sebagaimana mestinya. Tuhan memberkati kita semua. Diterbitkan di Jakarta, hari dan tanggal Minggu 19 Mei 2024. Pimpinan Jemaat HKBP Sutoyo, Pendeta Sawari Tugatorop, Sarjana Muda Teologia. Demikian bunyi surat keputusan. Sekarang akan kami bacakan nama-nama pelayan periode 2024 sampai dengan 2028. Majelis Perbendaharaan. 1. Supaya maju ke depan, Situa Ritis PM Siregar. Anggota Situa Johnny Sianipar. Anggota Situa Ebenezer Marbun. 2. Sekretaris Jemaat Situa Timbang Sinaga. 3. Bendahara Jemaat Situa Luther P. Munte. 4. Dewan-Dewan. Supaya maju ke depan, Ketua Dewan Situa Sutrisno Negara Siaturi. Anggota supaya maju ke depan, Situa Rumondang Iriani Boru Sitorus. Anggota Situa Tiarasi Boru Saragi. Anggota Nyonya Nabitupulu Elva Rosa Boru Simanjuntak. Anggota Nixon Siregar. Supaya maju ke depan, Ketua Seksi Sekolah Minggu Susi Melita Melati Uliarta Siaturi. Berdiri di tempat, Sekretaris Rifka Elizabeth Gultom. Bendahara Bestria Graha Melida Tambunan. Koordinator Pelayanan Ivana Opelia Nabasa Manurung. Koordinator Kreativitas Naomi Artamanik. Koordinator Musik Stephen Resal Sianipar. Koordinator IT dan Publikasi Evalin N. Silitonga. Seksi Remaja Ketua supaya maju ke depan, Sebastian Hasugian. Sekretaris berdiri tempat, Nadine Huta Barat. Bendahara Patricia Siregar. Koordinator Kerohanian Kalista Nababan, Martin Munte, Tiur Lubis. Koordinator Olahraga Philip Sihotang, Gabriel Siaturi, Ruth Siagian. Seksi Naposo Bulung Ketua supaya maju ke depan, Sabar Mula Tua Sitio. Sekretaris berdiri tempat, Esther Mayasari Silaban. Bendahara Roselovita Harianja. Koordinator Penata Layanan Elizabeth Sitanggang. Anggotanya April Lubanggaul, Rizka Sirait, Rimhot Naibaho, Adetri Sidabutar. Koordinator Perlengkapan dan Olahraga Rekreasi Luciana Pasaribu, Marcel Siagian, Riris Tamba, Benny Sidabutar. Koordinator Musik Teresia Sianipar, Sinta Panjaitan. Anggen Tapuolon, Septian Sijabat, Franz Manik. Koordinator IT dan Publikasi Gatot Tapuolon, Lydia Siaturi, Tommy Sinaga, Yola Siworo, Boy Sihaloho. Seksi Perempuan Ketua supaya maju ke depan, Nyonya M. Silalahi Berliana Boru Simanjuntak.
Sekretaris berdiri tempat Nyonya Situa Jael Gultom Retina Boru Panjaitan. Bendahara Nyonya Situa Sitohang Rumondang Boru Sianipar. Koordinator kerohanian Nyonya Manurung Indri P. Boru Siregar. Anggotanya Nyonya Pardede Situa Marlin Boru Silalahi. Koordinator pengembangan SDM Perempuan Nyonya Sigite Situa RI Boru Sitorus. Nyonya Situa HBH Sitorus Ida Ati Boru Simaremare. Koordinator musik Nyonya Sirait Repina Boru Marpaung. Nyonya Siaturi Situa Frida Boru Laluyan. Koordinator ekonomi dan kreativitas Nyonya Situa Sihotang Riana Boru Marpaung. Nyonya Situa Jael Lubat Tobing Dormiati Boru Simanjuntak. Koordinator seni budaya dan orkes Nyonya Situa Elef Nadia Francisca Boru Butar-Butar. Nyonya Harianja Cahaya Boru Lubat Tobing. Koordinator kesehatan Nyonya Siringo-Ringo Tamaria Boru Tagaol. Nyonya Simanjuntak Elizabeth Boru Aritonang. Seksi ama ketua supaya maju ke depan Baharudin Sihombing. Wakil ketua berdiri tempat Leonard Nadeak. Sekretaris Titop Samosir. Bendahara Harjono Pane. Koordinator SDM dan kreativitas Sumantri Sihite. Anggota Mukhtar Nabitupulu Nixon Siregar. Juliser Sigalingging Sondang Sibuya. Koordinator pengembangan dan informasi Darwin Sitorus, Saud Hutapea, HBH Sitorus, Tinagam Sialagan. Koordinator sosial masyarakat Mangapul Siahaan, Pantun Tapubolon, Ordani Simbolon, Herman Siahaan, Nixon Panjaitan. Koordinator olahraga Donald Purba, Demak Siahaan, Hulman Siagian, Leman Sinaga. Seksi lansia ketua maju supaya maju ke depan CH Robin Simanulang. Wakil ketua berdiri tempat P. Manurung. Sekretaris Situa P. Situmorang. Bendahara Nyonya Situa F. Laluyan. Seksi kerohanian Nyonya Manurung Boru Ambarita. Nyonya Siagian Boru Lubaturuan. Seksi kesehatan Nyonya Manurung Boru Napitupulu. Dewan Marturia, ketua supaya maju ke depan Situa Tigor Prengki Siaturi. Anggota maju ke depan Situa Hotua Tinagam Pesialagan. Anggota maju ke depan Situa Sakap Simajutak. Anggota supaya maju ke depan Hotman Sipayung. Anggota Parlin Sihite maju ke depan. Ketua seksi supaya maju ke depan Jonter Pakpahan SE. Sekretaris berdiri tempat Nur Ronto Sitinjak. Bendahara Nyonya Harianja Boru Lubat Tobing. Seksi musik supaya maju ke depan Anggraini Agustina Boru Tampubolon. Sekretaris berdiri tempat Todung Prediko Sitohang. Bendahara Aurora Vanessa Sitanggang. Koordinator musik Leosan Nasardo Manurung. Koordinator song leader Ebri Hartina Boru Lubanggaol. Koordinator paduan suara Okto Dharma Putra Nainggolan. Seksi multimedia supaya maju ke depan Roberto Marisi Butar-Butar. Sekretaris berdiri tempat Ratna Ria Luciana Boru Pasaribu. Bendahara Jonathan Adi Putra Putar-Putar. Kelompok doa supaya maju ke depan Situa Frida Boru Laluyan ketua. Sekretaris berdiri tempat Rima Boru Aritonang. Bendahara Tumiar Boru Pakpahan. Dewan Diakonia, ketua supaya maju ke depan Situa Dopak Tambunan. Anggota maju ke depan Situa Joni Sitorus. Anggota Situa Marlin Marlina Boru Silalahi maju ke depan. Anggota Nyonya Sirait Boru Tapubolon maju ke depan. Anggota Asnah Butar-Butar supaya maju ke depan. Seksi sosial, ketua maju ke depan Situa Lemer Gultom. Sekretaris berdiri tempat Situa Patar Situmorang. Bendahara Situa Sialagan Boru Simanjuntak. Anggota Nyonya Siaturi Situa Boru Laluyan. Seksi pendidikan, ketua maju ke depan Dr. Anda Indriati P. Boru Siregar. Sekretaris berdiri tempat Marwan Daulay. Bendahara Nyonya J. Silalahi Boru Siagian. Anggota Nyonya Hutasoit Boru Manurung. Anggota Nyonya Tapubolon Boru Nenggolan. Anggota Nyonya Siritonga Boru Aritonang. Seksi kesehatan ketua maju ke depan Hermanto Tambunan. Sekretaris berdiri tempat Anita Yesi Boru Hutapea.
Bendahara Tamaria Burtagaul, anggota Emelin Boru Simanjuntak, anggota Sinurpe Boru Simanjuntak, seksi kemasyarakatan, ketua maju ke depan Situa M. Pakpahan, bendahara calon Situa SB Sihotang, majelis utusan resort supaya maju ke depan Situa Dr. Insinyur Luhut Turnip MT, dikeluarkan di Jakarta tanggal 19 Mei 2024. Pimpinan Jemaat HKBP Sutoyo, Pendeta Sawari Tugatorop, Sarjana Muda Teologia. Demikian surat keputusan pimpinan Jemaat HKBP Sutoyo untuk fungsionaris 2024-2028. Dihamu akamanami nanami dohot dapat sebulung hobar tu surat haputusan naung dijahahon nakingan dohoton manukum mau dihamu naradido rohamuna mangula ulaon na dipasahak tuhamu sadarion molo radido rohamu raphamu mangalusi madok naulo doao. Mangasahon asini rohani debata au padita HKBP Resort Sutoyo mengujakkan hamu gabi fungsionaris HKBP Sutoyo Resort Sutoyo periode 2024-2020 ima Majelis Perbendaharaan, Sekretaris Jemaat, Bendahara Jemaat, Pengurus Dewan Koinonia, Pengurus Seksi Sekolah Minggu, Remaja, Naposo Bulung, Paropuan, Ama, Lansia, Pengurus Dewan Marturia, Dohot Pengurus Seksi Sending, Seksi Musik, Seksi Multimedia, Dohot Pengurus Dewan Diakonia, Songoni Pengurus Seksi Sosial, Seksi Pendidikan, Seksi Kesehatan, Dohot Seksi Kemasyarakatan, Dohot Parhalado Utusan Rapot Resort, Marhiti-hiti Gowarni Debata Ama, anak Dohot Toddi Purbadia, Hupaujak Mahamu Makubasi Huriana di Bagasan Sedarion. Sai di parrohai jala di pergugui Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus Mahamu mangula ulaon na dipasaha Tuhamu Sedarion. Amin. Mulak mahamu tu inganam muna. Ano majisau? Namangihud tu pengurus periode nasalpu di Patupa Huriado songon piagam penghargaan marhite surat penghargaan na upatu pahami dison molopetung secara simbolis pe akamanginang dangapala sudihamu jawon namin noro tujulu alani hudak kami ma tujulu ima parjulu Parjulu amang situabi pakpahan sebagai mewakili sudi dewan marturia dohota kaseksi di Bagasanna.
Paduahon namang situa sigalingging mewakili sudi Dewan Koinonia dohot akaseksi di jajaranna. Na patuluhon amang situa di Tambunan mewakili Dewan Diakonia dohot akaseksi jajaran di bawahnya. Sian parhalado parartaon hudak kami ma amang situa sijabat mewakili nang parartao di periode nasalku. Perlu pabotohonon nami huparedi hami du sudi surat piagam penghargaan tu sudi pengurusi alai secara simbolis makamanginang hupasahat kami di Jeluon. Ate. Na mewakili Koinonia di pengurus Naliling, mewakili Marturia, mewakili Diakonia, maaf, mewakili Diakonia, siapa pengurus Naliling? Ya. Ya. So nomma isini surat piagam penghargaan na pinatupani huriatka, piagam penghargaan nomor sekian-sekian yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huri Kristen Batak Protestan Resort Sutoyo Distrik 8 DKI Jakarta memberikan piagam penghargaan kepada nama, tanggal lahir, alamat, sektor jabatan dan periode. Dengan ini mengucapkan segenap pelayan tahbisan, pendeta dan situa serta jemaat HKBP Sutoyo mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya selama melayani di dewan ataupun kepengurusan manapun HKBP Sutoyo Resort Sutoyo periode 2020-2024. Tuhan memberkati. Jakarta 19 Mei 2024, Pendeta HKBP Resort Sutoyo. Pendeta Sawari Tugatorop ditandatangani dan stempel. Alani las marohamu akamang molosongonope bentuk ni penghargaan ni huriatta di pasahat tuhamu sedarion di pasu-pasu Tuhan ma ragam niaka pelayanan nau pinatupamuna. Moliate ma mulak mahamu tu inganam na. Mari de mahita sian buku de nomor 140 ayat sada dohot ayat 2 di tiga ayat 2 non jongjong mahita. Sudi nahum nabig maju adobe di portivio La jongjong mahita dan jadi hamu pabiarade sai pakai burju gogom sasude
tatangyak ko mempiliata. Ali di patama namin na di banua gijang hodo haroron ni sa duhut sila leon na dingkad doho nasa udi basa na mau diutus. Upasat kami masian nan lihom itu hami pilihan nami tu ho say jalo may gabi uap na hucus di jelum. Pasu-pasu may jala ramoti asa hu parahasya kami pilihan o patibul ho karajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti tordim. Asalam hutadahami gudang ni sila leon itu hami. Asalam girgir hami madok muliati tu ho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana Ali Tuhan debata amanami nasotarasam dugudang ni sila lehong mudi hami. Tordim na badi di lehong ko tu hami jolma sumonggopi hami naleaon. No margaido di lehong ko tu hami. Jala gumudang dui siap Portibion dohot siap pangisina sudina. Oppe mauliate marohanami jala pujion nami maho alani sudi habal gaon dohot hamuliamu. Naong pinapataramu tu hami. Selehong matod di porbadia tuhuriam. Akan ulu mengihut Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diperbadiai, jala dipatotok kami. Mian di barita na uli. Aditod di perbadia, saya pasada mahuriam, napi na pungu-pungumi. Asa masih jaloan, jala masih haholongan, songonak karuas, ni daging di Tuhan Yesus Kristus na badiai. Sodangi jala patiur mahami. Asa hutadahami akka dosa na balga, dohok na mekmet, si pasidingon nami. Saya buas maho manesa dosa nami. Asal badia jala ibaru hami ganupari. Asa terbaik kami saur di bagasa kuria na badia nasa sadai. Saya odihot jala padu muhami tuame. Asa posro hanami madok. Adia manami di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Saya tabay silehol-lehot tuhuria. Asalam ganda torop niya kaparbarita na uli dohot pangajari, dohot para siroha na mamaritahon habal gawmu di Portibion. Saya sodangi jala paso-paso sude parpumuan ni halak Kristen di gereja, di parsikolan nang di bagas nabi. Asa tahu na sida saur tu parpumuan sugut. Saya sungguli akan atarpurum, jala pergugui akan nagali. Saya songgoti ma akka naneang dohot natakang maroha. Asa ditinggal honda sida hajahaton nabi. Sai parrohai akan bojok roha jala apuli akan marsak dohok na dangoli asa unang di rupa-rupa Portibion akan manguluho sai tatak ma natar gugut dohok na pinaburu-buru ni halak alani haporsiaw di Tuhan Yesus saya ajari na sida meralus jala miyam maho di bagasan na sida saya ramoti ma pikiran yak kapanggonggomi panguhum dohot akaraja asa tigor uhum na sida jala asa dihabirian ya sida ari parhuma sugut. Saya patugu haporsiaw nami asa totok kuingot tami. Nokse sa dosa nami jala buanom muhami tu hangulu at sugut. Saya singguli pakirimon na mangulu di hami. Asa posroha nami nang malaki dagingon. Pangulom mo dumuse. Asa masuk kamu marnida di bata ama marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say romahana jaunmu say sao malomo ni roham di banu tongosong na di banua gijang lehon matuhami serero kangulua siapari say sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan mardosa tuhami unak kami tugi hotu pangujunan palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didepakon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasarhon madamena tutodim. Amin. Amin. Atas Gorni Sudi Parhalado dohot namar kubasi parmingguon di jam 20.30 di Manogoton hupasahat tami matuhita. Selamat hari Minggu, selamat hasa sahur di Purbadia. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Iya, molo dia kapingurus melubui marputu hita jode. Na dilantik nakingan